Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Balanga kondeka mamboye tasonkhana mawa uno chifukwa chikuti ndife anthu achikhulupiriro, anthu achiyembekezo, anthu achikonde. Ndipo tonsefe amene tili pano, tonsefe ndife nyumba za Ambuye Mulungu akutimanga. Ndipo ngati sitilola kuti Mulunguyo atimange ife nyumba yathuyi zonse mchabe, chifukwa chokuti kuti tikhale moyo amasankha ndi mwini wake Mulungu. Mphatso ya moyo amapereka ndi mwini wake Mulunguyo. Ndipo mwini wake Mulunguyo akasankha kuti anyamule mphatsoyo amakhala kuti asankha. Kulibenso kunenderera, kulibenso negotiations ena osamene amachitika. Mwina ndi anthu ochepa okhala m'Baibulo amene tinaona kuti ananenerera kwa Mulungu kuti awatalikisire moyo. Koma kambiri moyo Mulungu akasankha kuti aunyamule umapita ndithu, chifukwa chokuti moyowo si wathu. Chifukwa chake anthu amanena kuti chinthu chobwereka munthu chimakukhala nthawi zonse. Munthu ukabwereka chinthu kandi zakubwereka, anthu akamakuona amakuona ndithu kuti chinthu chikukhala ngati ndi chako ndithu. Ndipo anthu amakusilira. Mwinanso anthu kumakutembenukira kumakuyang'ana. Anthu mese kati chinthu ndi chako, kumasoza kuti chinthu watani kuti wachibwereka. Ngakhale azimayi timati tikakhala pansi mwana kumapemphero timakonda kulandana mwana atabwesa ndi kunyamulireni. Ana amakonda kusalali ya mwali mwana inu ndi wanu. Maria iso na matiki manda kukhalani. Timoziso zoba so kali anthu amati kunali kai playa. Anthu amene tatira ku boarding school. Ukapala zoba zokuti mzako akubwereka. Anthu amakuyamikira kwa basi kuti ajimwena ajimwali zimene mavala zikudani kuti zikukhala kwambiri. Ndipo chinthu chimene wachibwereka chimakoma kwambiri. Chifukwa chake ngongole imakoma kuitenga koma kuti bweze imakweteka. Moyo wathu uso si wathu koma umatikhala. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri pa moyo wathu kuti mapanga zinthu zotisangalatsa ife kuyiwala kuti moyo utatani kuti tabwereka. Kwa moyo utu china chonse chimene wabwereka munthu chimakhala ndi malamulo ake. Kupaiwa wapita ku banki akuzo rutenge ngongole, pamene ulenga ngongole ija amakuza kuti ajimwena ajimwali ngongole kupasani ndi iyi, pali ma terms and conditions. Mukakanika kupanga zakuti ife zakuti zija izakutengerana. Munaso tiliposo ina sabili tatekedwa GPP Vice President Muchipani cha GPP. Izi zinazizimusa kwambiri abanja komanso ngakhale abwenzi danasi pamene anazipa kuno nyumba ya malamulo ndichonga chokuti sikunakeso munthu amene wabwereka akamazilenga chinthu icho kuti sopano mwambo wachikumbutso moyo wathu pano mukutoa Mulungu amene amalisa pazikono pansi wachikumbutso analisiya pazikono pansi ndi kukumbukira moyo wa Yohana anatibwereka moyo ndi cholinga. Ndipo cholingacho tikachikwaniritsa kamazuka pazikono lapansi zinthu zimazatendera bwino ndithu. Mulungu akunena kuti pamene akupereka moyo kwa munthu aliyense akufuna kuti malamulo amene anapanga atachi moyo umenewo munthu uzatsata. Asembe amene Ndipo limene tikuyenera kuzifunsa tsiku la lero ngati kuti ifeyo Mulungu moyo umene anatipatsa moyo umene ukutikhala moyo umene tikumva kukomawo tikuyendesa pa dziko lapansi. Mwina nthawi zina zimene Mulungu anatipatsa timazimanga abuse kwambiri chifukwa chokuti timasangatizana. Koma zinthuzo sizathu onse ayi. Mulungu mwini wake ndi amene anatibwereka kuti tiziyendesa kuno choncho. Chifukwa chake mawu athu oyambirira aja tikumva mneneri Yesaya akunena kuti moyo mutu pamene Mulungu atipatsa moyo pa dziko lapansi
timakumana ndi mavuto, timakumana ndi zosangalatsa. Chifukwa pamoyo wathu china chilichonse chili ndi nthawi. Tikawerenga buku la Mlaliki mutu wa 3 kuyambira verse ya 1 mpaka ya 11 amakamba momveka bwino kuti padziko lino lapansi china chilichonse chili ndi nthawi. Ndamakamba zakubadwa, zakufa, amakamba zokhala ndi nthawi yosangalala, nthawi ya mavuto, chimwemwe, chisoni, nthawi ya chikondi, nthawi ya kudana, nthawi ya mtendere, nthawi ya nkhondo. Wina aliyense amene ali pano mwina munyengo zonsezi wakumana nazo, mwina make kungopota mwina mwake imfa yokha kapena ifo lonse tili moyo ndi kamodzi pa jamatero. Koma mwina zinthu zambiri takumana nazo mmoyo mwathumu, zinanso zobwezesa mbuyo chikhulupiriro chathu, ukaziganizira umaona kuti apapa ine ndikuona ngati Mulungu andiwalira, Mulungu anditaya. Koma Mlaliki amanena kuti odala ndi ndani munyengo zonsezi? Odala ndi munthu amene azindikira kuti Mulungu amakhala naye nthawi zonse. Kuti ife ndi mavuto anji amene tikumana nawo pa moyo wathu, amene akutipangitsa kuti tizibwerera mbuyo, amene akutipangitsa kuti titaye chikhulupiriro chathu mwa Mulungu. Mulungu mwini wake siku la lero akutisimikizira kuti zonse amazikonza bwino. He's creating things anew in our life. Ndaona kuti zakale zija tiziwale tiyambe kuganiza zatsopano. Tauzanazo kuti tiyambe kupanga zatsopano. Fuka nthawi zambiri ife anthu timakakamira za mbuyo, ndipo za mbuyo zikazikakamira timakanika kuona zimene sokolo zikutani kuti zikubwera. Koma mneneri Yesaya pamene akuyankhula ndi Aisraeli amene anali ku ukapolo aja, pamene anali ku ukapolo ku Babuloni, Aisraeli amang'ana za mbuyo kwambiri. Ndiye Mulungu akunena kuti inetu sindikuyang'ananso za mbuyo mwanu, machimo anu sindikuyang'ananso, koma ndikuyang'ana chisokolo chanu. Akunena kuti muzadusa muchipululu, koma ndi muchipululumo ndidzayikamo madzi, ndidzayikamo nthozi, chifukwa ndikupanga zinthu zonse mwatsopano. Abalanga wondika mwa Ambuye tipoza kumasekelana pano, koma ambiri amene tili muno mwa ife, ambiri mwa ife tili muzipululu zosiyanasiyana, tili mukapolo osiyanasiyana. Ndiponso ambiri amene tili pano tili mmafundo osiyanasiyana. Ndiye Mulungu akupereka solution kuti kodi tu amene angathe kuthesa zinthu zonsezi ndi ndani? Akunena kuti amene angathe kuthesa zinthu zonsezi ndi amene anatilenga. Chifukwa chake Ambuye Yesu Khristu akunyamuka ndi ophunzira ake akunena kuti akufuna awoloke apite tsidya lina. Pamene akupita pa tsidya lina lija akunena kuti namondwe akuyamba pa nyanja paja. Ndipo namondweyo atayamba, ophunzira aja akuyamba kuvutika, koma kuzazindikira chinthu cha mtengo wapatali kuti ali ndi Ambuye Yesu, ali ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake iwo aja akunyamuka kukauza Ambuye Yesu Khristu kuti Ambuye kodi simukusamala kuti tikumira? Ndipo Ambuye Yesu Khristu akudzuka, akuzazira namondwe uja, ndipo namondwe uja akutha. Nyanja ija ikukhala bata. Abalanga okondeka mwa Ambuye, kodi namondwe amene tikukumana naye mmoyo mwathu ndi uti? Tikawerenga kalata yowalembera Aroma, Paulo anawauza, tikawerenga mutu wa 8 kwambira verse ya 23 kufikira ya 29, anafunsa kuti kodi chimene chingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu ndi chani? Ndi anafunsa mafunso osiyanasiyana. Kodi mukumana ndi njala? Kodi mukumana ndi usiwa, umphawi? Kodi muli ndi matenda? Kodi imfa yabwera pakati panu? Koma munjira zonsezi mukuyenera kuzindikira kuti chikondi cha Mulungu chimapambana zonse. Ndipo Mulunguyo amakhala nafe pa mavuto ndi pa mtendere. Mwina nthawi zina zimene zimativuta kuti tizindikire chikondi cha Mulungu pamene tili pa mavuto, ndimene vuto likubwerera, ndimene namondweyo akubwerera. Amayamba kutipangisa kuganiza kuti ine mwina make Mulungu wanditaya, mwina make Mulungu wandifulatira, mwina make Mulungu sakuona mavuto amene ine ndikumana nawo pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Maro Mulungu akutidziwitsa kudzera mwa Ambuye Yesu Khristu tsiku la lero kuti palibe chosatheka ndi Mulungu, palibe vuto limene Mulungu sangaliotse. Chifukwa chake akunena kuti musadandaule ndikupanganso zinthu mwatsopano. Abata amene tikupempherera tsiku la lero anawoloka, anafika kale kutsidya.
inu ndine tikadaenda pepa zikulo la basi tikadaenda pepa mbado latu bado kasimira waliso kafika kusija linalo tifuna mulungu chifoti moyomu anamunda makala mojuluka komanso zosangalatsa zimakala monso zojuluka koma tizadala kwenikweni tikazazindikira kuti munyengo zonsezi mulungu afuna ayende nafe munyengo zonsezi mulungu mwini wake amapambana mulungu mwini wake ndi amene amatimenyera nkhondo padziko lino lapansi tili ndi nkhondo zosiyanasiyana nkhondo zambiri tikuziziwa komanso nkhondo zambiri sitikuziziwayi koma amene amatimenyera ndi mulungu mwini wake pali nkhondo zina zimene tusinoyenera kuzimenya timeneka tisiye m'manja mwa mulungu chifukwa padoka sitingakwanitse kuti zonsezi zitheke ndi mulungu mwini wake koma mulungu akunena kuti ndikhulupirireni mulungu akunena kuti yang'anani kwa ine mulungu akunena kuti zinthu zimene zikuoneka ngati kuti zikukuvutani zisiyeni m'manja mwa ine ndipo ine amene ndimagonjetsa ndidzagonjetsanso mwatu ayambirira mulungu amakumbutsa Aisraeli za zimene anachita ndi ankhondo a ku Igupto aja pamene Mose ndi Aisraeli anayamba ulendo wawo kubwerera ku Kenani atatuluka kumene ku dziko la Igupto akunena kuti anayamba kuyenda ndipo atayamba kuyenda anafika kutsogolo ku nyanja Yofira sanakatha kupitanso chitsogolo komanso kuti abwererenso mbuyo anaona ankhondo a Igupto akwasatira kuti akangowapha Aisraeli anayamba kumudandaulira Mose ukatibwereseranji kuno ku Igupto kunali manda akuti ife tinakhoza kuyikidwa koma kufuna kuti tifere mu chipululu muno Mose anamudandaulira mulungu ndipo mulungu anamuwuza kuti kodi ukudandaula chifukwa chani musaiwale zonse zimene ndapanga ku Igupto zija ndakufikisani malo anu yendani chitsogolo chifukwa chokuti mavuto onse amene mukaonawo siku la lero atha ankhondo onse amene mukaona siku la lero lero ndobaliza kuwaona mundikhulupirire ine muyende chitsogolo awuzana zono kuti tiyende chitsogolo yes tiyende chitsogolo chifukwa kuti mulungu amagonjetsa mulungu ndi wamphamvu mulungu amapambana zonse ndefe kati kumana ndi mavuto otani pano patikhoza kumasekererana ndithu kuti kumasekererana kumaoneka nkhope zowala koma ambiri mitima mwathu muli mavuto ambiri nimene zinthu zikuyendera ena mabanja athu sakuyenda ena ife tikuganizira za pa 16 September ena ife tikuganizira za ntchito zimene zatha ndi imene ikonomi ikuyendera koma mulungu akunena kuti zinthu zonsezi ziseni m'manja mwanga ndizitani kodi ndiziyendesa koma sakunena kuti mungokhala chonchi yayi mugwire ntchito mugwire ntchito kuti zinthu zitani kodi zitheke zimene mulungu akutiuza tsiku la lero nchifukwa Ambuye Yesu Khristu pamene amaphunzitsa ophunzira ake kupemphera Luka mutu wa 11 kuyambira verse ya 1 mpaka na ya 14 amakamba moveka bwino kuti mukapemphera ndiye mufunefunetu mugogodetu musakesake muzapemphe tigwire ntchito ukuti kupemphera sapasapa manja apa sodani kodi kulimbika ndiye mulungu akunena kuti akukonza zonse kuti zikhalenso zatsopano zimene tikumana nazo moyo mwathumu mavuto amene tikumana nawowa iyeyo ndi amene akhoza kuwagonjetsa ndipo akukonzanso zinthu timukhulupirire tithamangire kwa iye nthawi zonse ndipo zimene anachita nthawi ya mbuyomo masiku anonso azazichita anapambanapo akupambana pano ndipo mutsogolo mulungu adzapambana amen nthawi ino ndipemphe olemekezeka athu Honorable Joseph Manamveka MP athu kuti atiyankhule. Mlilole peleka ulemu kwa nsembe yathu kuyambira bambo mfumu hau amene mwachokera kwa Nkhwali Parish komanso ndithokoze bambo Namba amene mwinafe pompa
Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa makanafe asimbe nonse pamtendere komanso pamavuto. Komanso atatisiya mwana wathu John Beres mnali pasogolo kutithandiza kuyambira ku Blantyre komanso kuno kufika kumuzi ku Chirazulu. Kuthokozeni kwambiri. Komanso mukatithokozere Archbishop. Ndikumbukira John atatisiya yo anaya kutuka kunja koma nayesesa kuti pasa uthenga kuti pepesa atampingo. Komanso atamva kuti kuli mapemphero ano yankhala nawonso tikana kukhala nawo koma chifukwa zina sinatikhala nawo. Choncho kuti kaliperekereso kwa Archbishop Susa chifukwa cha timakhala nawo nthawi zonse pamavuto komanso pamtendere. Mundilole ndipereke ulemu kwa makwaya kuti ndi kwaya ya kwa Masuku pa Chikambulu timakhala limodzi komanso matipempherera. Kuthokozeni. Thokoze kwaya ya ku Chiromoni St. Kizito. Nthawi zambiri imabwera kuno ndi St. Cecilia. Nkulu muti mutha kukumbukira St. Cecilia. Komanso siku lina kukonsuense kwa Nkalo nakumanaso ndi St. Kizito. Mina nayimbira tonse tikuona mina nayimbira. Naonanso kuti amenewa chimodzimodzi imene timayendera St. Cecilia tendenso limodzi. Ndikuthokozeni pozipereka kuti tikhale nanu limodzi komanso pokomesa mwambo wathu walero. Ndikhulupirira kuti kuyamba kwa ubale wathu kupita chisokola. Ndithokoze anzanga achipani kuyambira a regional governor Bambo Charles Mchacha amene tili nanu pompano amene mukuyimirira Professor Arthur Peter Mutharika amene tikanatha kukhala nawo mafuta ali kutali sinathe kukhala nawo. Thokozenso a director Mayi Maria Mainja komanso ndi executive yonse imene achokera ku region ulemu wanu. Tili ndi a district governor Bambo Kaliwo ulemu so wanu komanso ulemu kwa Zimbota constituency governor ndi onse aku district komanso aku constituency. Mundilola tili ndi anzanga pompano kuyambira honorable Namalomba iwo ankhale tonse ndifandale ma MP komanso ndi anzanga nopatse nolemu. Perekeso kwa honorable Malowa mulane pompano ulemu wanu. Ndithokoze anzanga ali pano ambiri a James Chuma komanso ndithokoze masisitere athu makanafe nthawi zonse komanso akatikisi athu kuchokera ku cathedral ulemu wanu. Abambo ndi amayi nonse amene mwafika ndikuthokozeni pamakhala nafe pamtendere komanso pamavuto. Uthenga wanga woyamba ndiothokoza my wife Susan. Anena kale kuti bambo wake a John ndi ambirizi. Awa ndi akulu ngati sinikulapa wang'ono. Bambo wake ambirizi anatisiya komanso mayi ake Esnat mwanamveka anatisiya. Time amatisiya Esnat we had 3 sisters and Esnat was the last. No, it was the last. It was the firstborn but the last to pass on. Johnny mina mwalira mayi ake alinizaka mwina ali ndi mezi 6 months. Tinasimidwa papa nali beso nchemwali akanatha kusunga mwana wathu.
ambupa nakhala pasi kuti titani. Koma Susan anati amene ni mwana wanga ndimtenga. Nthawi imeneyonso tinali ndi mwana wathu wamkazi Chisomo aliso zaka chimodzimodzi. Anamutenga anamulera. Amagona nawo chonchi Chisomo apa, John apa. Tameneso asanamalize kuyamwa kumayamiswa usawi. Auntie Susan, I know you loved John. Actually, the love between John and her mom, that's Susan, matakudabwa nawo. Palibe kakuti sizilephera pena kuyambana, mwaziwa kuti pakakhala John chachizikire mbali yake timayiziwa. Sunga kambe zama yake John alipomepo. So nimati kuthokozeni for the love that you showed to John. Kuyambi ali wang'ono kumapita ku school, you encouraged John kutalimbirire school. You loved more than your daughters. Children nimati kuthokoze Susan for the good job that you did to raise John up to the time that he left us. Nitokoze anzake a John amene anabwera pano alipo angapo ena sikanathe kubwera chifoti ena ali kulilongwe ena ali mutali amene amayimba pano ndisaka kwambiri wa John amene ndi Nathaniel Chalu alimene timuna amene amasatira mutaku Chalu zake wina ndi Erasmus amene amayimba nawo remote komanso timu imene yabwera azizake akuntchito komanso amene amayimba nawo remote tikuthokozeni. I didn't know that John had best friends like you. I was surprised actually last time because I was encouraging, to be frank, I was not sure whether music will help him, and I'm sure he was telling you. I didn't know that he had better friends that wished him well, and make sure that he's a strong man as he was. Utokoze. Mondilola, Itokoze so Bambo, Anakare, Mwanamfeka, Akulo. For the Tukoti Sujano Chimene Unalinacho Vanzukuru wani. Kumbali ya kwa mai Kizukuru analijiwani basi. Chifanya kwa ife Fangati ineyo anapuzisa ndi Bambo kumaso anandipuzisa ndi Ankuloso Abraham Magoma. So nantinga John ngati nchimwene wanga. Osatiso ngati mwana wanga kuma ngati nchimwene wanga. So tenga wanga kwa John that will love you, will continue to love you, and our love to you is unlimited. And I know where you are. You love us. And I know your spirit is with us. It's very painful to lose a very handsome, very beautiful life. Tumatitika khala nyumba kwa matawoza kuti komaso tu nyamata nabadwa. Nyamata nabadwa uyu. Fuma mukonda, mamulibisa skulu. Kuliso na fiso zati tandize kusogora. Ambili mwa ife timagwira ntchito kuti ana wako maso abale yako maso andu amene akuyandikira wathandize. Naisesa kumachauta amakhala ndi mapulani yake.
omwe ife sinawaziwe. Ndiye chauta anatipasa komanso watenga. Kutenga mene tilina kwa John. Ife John tizamukonda mpaka kumatero amwe watu. Amayi ako azakukonda mpaka kumatero amwe wawo. Komanso iwa sisters, Kisomo alinafe, komanso Chikondi amene ali ku America. Kuti tikunena pano akuonera zomwe zikuchitira pano sakanatha kukhala nafe. John uso kuti ma sisters ako akukonda. You loved them as well, and you are protecting your sisters, but now you have left us. Lepe Yauta sunge mwana watu kuziwa ugali mwenao limoti umasha zitipekelea kulitisa kumani nao kwa wamenewa usiriza nitogoze tonsa mini tambira muzi watu wana matia mabuba masupu masu udila ronse inayenda monyada kwa jiponi nini minacho alisa maziwa kuda manampe za kwa wanakonda ziweso kuti ifibanya ratu la manampe na ukonda zaka nanu limozi pandendele kwa maso pamoja ibana cheta. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.